y Daith. Lot mwy na just Pregeth dan. Ddim bod fath o bod ar Pregeth. So siwr eich fwy yma hefyd. Fi ddim yn gwisgo shorts, ond fel mae mam yn dweud am y trwsyd yma, mae'n digon fyr i fod yn y shorts. Fath o pwynt dy hi. Bytheniad bore yma, hanes ar y ffordd i Emmaus. Yr un diwrnod, roedd 2 o ddilynwyr Iesu ar ei ffordd i bentref Emmaus, sydd rhyw 7 milltir o Jerusalem. Roedden nhw'n sgwrsio am bopeth oedd wedi digwydd. Wrth i'r drafodaeth fynd yn ei blaen, dyma Iesu dod atyn nhw a dechrau cerdded gyda nhw. Ond doedden nhw ddim yn sylweddoli pwy oedd e, am fod Duw wedi rhwystro rhag ei nabod e. Gofynnodd iddyn nhw, am beth ydych chi'n dadle gyda'ch gilydd? Dyma nhw'n sefyll yn stond. Roedd ei tristwch i weld ar ei wynebau. A dyma Cleopas, un ohonyn nhw yn dweud, mae'n rhaid mai ti ydy'r unig berson yn Jerusalem sydd ddim yn gwybod beth sydd wedi digwydd y dyddiau diwetha yma. Gwybod beth? Gofynnodd. Beth sydd wedi digwydd i Iesu o Nazareth, meddwl. Roedd yn broffwyd i Dduw ac yn siaradwr gwych. Roedd pawb wedi ei weld yn gwneud gwirthiau rhyfeddol. Ond dyma prif offeiriad a'r arweinwyr crefyddol eraill yn ei arestio a'i drosglwyddo i'r Rhufeiniaid i gael ei ddedfrydu i farwolaeth a'i groeshoelio. Roedden ni wedi gobeithio mai fe oedd y Meseia, oedd yn mynd i ennill rhyddid i Israel. Digwyddodd hynny echdoe, ond mae yna fwy. Yn gynnar y bore yma, dyma rai o'r merched oedd gyda ni yn mynd at y bedd, lle roedd ei gorff wedi cael ei osod. Ond doedd y corff ddim yno. Roedden nhw'n dweud ei bod nhw wedi gweld anylion, a bod y rheini wedi dweud wrthyn nhw bod Iesu'n fyw. Felly dyma rai o'r dynion oedd gyda ni yn mynd at y bedd i edrych, ac roedd popeth yn union fel roedd y gwragedd wedi dweud. Ond welon nhw ddim Iesu o gwbl. Di chi mor ddod, medda Iesu wrth y ddau roedd yn cerdded gyda nhw. Pam dych chi'n cael ei mor anodd i gredu yn cwbl ddwedodd y proffwydi? Mae nhw'n dweud bod rhaid i'r Meseia ddioddef fel hyn cyn iddo gael ei anrhydeddu. A dyma Iesu'n mynd dros bopeth ac yn esbonio iddyn nhw beth roedd Moses a'r proffwydi eraill wedi dweud amdano yn yr ysgrifau sanctaidd. Pan roedden nhw'n bron a chyrraedd pen y daith, dyma Iesu'n dweud ei fod e'n mynd yn ei flaen. Ond dyma nhw'n erfyn yn dair arno, ti'n gallu aros gyda ni dros nos, a'n mynd yn hwyr. Felly aeth i aros gyda nhw. A pan roedden nhw'n eistedd wrth y bwrdd i fwyta, cymerodd dorth o fara, ac adrodd y weddi o ddiolch, cyn ei thorri a'i rhannu iddyn nhw. Yn sydyn, dyma nhw'n sylweddoli mae Iesu oedd gyda nhw. A'r foment honno diflannodd o'r oigolwg. Dyma nhw'n dweud wrth ei gilydd, roedden ni'n teimlo rhyw wefr, fel petai calonau ni ar dan wrth iddo siarad â ni ar y ffordd ac esbonio beth mae'r ysgrifau sanctaidd yn ei ddweud. Ym mhen dim amser, roedden nhw ar eu ffordd yn ôl i Jerusalem. Dyma nhw'n dod o hyd i'r 11 disgybl a phawb arall oedd gyda nhw. A peth cyntaf gaf ei ddweud wrthyn nhw oedd mae'n wir, mae'r arglwydd wedi dod yn ôl yn fyw. Mae Seimon Pedr wedi ei weld. Yna, dyma'r ddau yn dweud beth oedd wedi digwydd iddyn nhw ar eu taith.
sut wnaethon nhw sylweddoli pwy oedd Iesu wrth i fodoli'r bach. A diolch i Dduw am ei. Wrn i'n dod am y wegas gyda llaw. Dwi eisiau cychwyn ar hwnnw rwan. Am flynyddoedd, o'n i'n trio cystadleuaeth can i Gymru bob blwyddyn. Dwi wedi recordio 24 o ganeuon erbyn hyn. Ffocws yn y liws fel nhw'n dweud. A mae ar y cyfrifiadur. A dwi wedi anfon rhai ohonyn nhw dros y blynyddoedd i can i Gymru. Ond beth yn cyrraedd y brif? Beth yn cyrraedd y 10 gorau? Cam. Cam o beirniaeth. Ac o'n i siarad efo Emil Afan rhyw ddwrnod, a nes i roi ffidil yn tor o lyru. A Beibl yn dweud, paid y dechrau can drwy sôn bod ti'n mynd i'r rhywle. Oherwydd y gymaint o caneuon sy'n dod i mewn yn dechrau efo geiriau tebyg i cerdded lawr stryd, twylliwch am bob llaw. Ac oedd i anfon can hefo'r unio'r eiriau neu mynd yn y can. Paid y dechrau bod trwy sôn bod ti'n mynd i'r rhywle. Oherwydd mae'n ormod o ganeuon o'r math yna. A dwi'n dechrau meddwl, mae'n lot o ganeuon yn sôn am fynd i'r rhywle. Fedrwch chi weiddi enw can sydd yn sôn am deithiau? Adra. Adra, Gwynedd Glyn, mae'n teithio'r byd yn hwnna, heb gwmpas dydy. Na ma. Rhedeg i Baris. Rhedeg i Baris. Gyn yr anfen. Gan anfen teithio. Smovisio menni. Smovisio menni o daig. Mae'n rhaid i ti mewn bore. Can, nath ar gyfer rhywun mewn stesion yn hwnna. A sy'n eisiau mynd ar y tren. Tren i Alun. Tren i Alun. Nol lwyth o'n nhw. Yn y top 10, pan o'n i'n ifanc, a dwi'n cofio hyn, dwi'n chi ddall am. Didn't we have a lovely time the day we went to Bangor? Willie Nelson, on the road again. Enda Emlyn, teithio nôl o Gorwen, dwy fawr o sioe. Geraint, Kim Chiswell, nos Sul y Baclan Bay, y car yn mynd yn y dryder lôn. A llwyth o ganeuon yn sôn am y daith, a yna lot mwy o'r eir. VC10, Edward H. VC10, Gwen Olwen. Os da chi'n un oed am fi, da chi'n gwybod y gan. Os da chi'n iau, da chi'n gwybod hwn yn wydro. Mae teithio yn aml ar feddyliau pobl. A taith arbennig wedi testyn, yr hyn dwi eisiau sôn amdano fo y bore yma, taith 2-3 person o Jerusalem draw i bentref o'r enw Emmaus. Mi oedd hwn wedi digwydd ar y Sul yma, bron i dros 2,000 o blynyddoedd yn ôl. Iesu Grist wedi groesogi ar y dydd Gwener, a 2 person, da ni'n gwybod enw un o'r Cleofas yn teithio falle adre yn ôl i Emmaus, yn ddigon digalon. A mae hwn yn un o'r hanesion mwyaf bendigedig yn y Beibl ac un byddai beth yw'n blino arno fo. Ar ôl yr wyddfa, ewch adra, ewch i Lug 24, ac efo paned a bisgit, darllenwch yr hanes eto nath Pennan i ddarllen. A rwy'n ysbrydoledig a mae'n gallu yn cyffwrdd ni. Iesu wedi cael ei groesonio, mi oedd yn dris, oedd yn ddigalon. Ac wrth iddyn nhw gerdded, yma yna rhyw ddyn diaeth yn y dod i gerdded hefo nhw. Iesu wedi atgyfodi, ond oedd nhw'n dad na Iesu oedd o. Dwi eisiau bwysleisio na hanesyddol ydy hwn, nid myth. Yna rei pobl yn dweud, ar ôl Iesu Grist farw, oedd y disgyblion mor siomedig fel bod wedi gwneud straeon i fyny. O, sa'n licio sa'n Iesu Grist dal hefo ni. Felly, na ni greu straeon bach neis i fod o mewn rhyw ffordd hefo ni. Ond i'r hanesion yma, mi oedd na
Parhydau'r dystion oedd wedi bod yno, oedd wedi siarad efo disgyblion eraill Iesu, oedd wedi siarad efo lyg ysgrifennol y geiriau yma. A felly, digwyddiad hanesyddol ydy hwn. A digwyddiad hanesyddol ydy bod Iesu Grist wedi atgyfodi yn gorfforol. Nid myth ydy o, nid rhyw stori tyflu'n teg. A mae hwnna'n rhywbeth pwysig da ni'n fod o delio hefo fo. A fydd yn aml yn y byd, mi gewch chi bobl jyst lol di'r busnes na pobl di gweithio yn fyny. Da ni'n edrych ar hyn o digwyddiadau hanesyddol oherwydd mae hynny'n holl bwysig i'n ffydd ni. Mi oedd Paul yn pwysleisio hyn yn yr adnod yma. Os da ni'n coeddi bod y Mesia wedi godi yn ôl yn fyw, sut mae'r rhai pobl yn gallu dweud bod yr rhai sydd wedi marw ddim yn mynd i atgyfodi? Os ydyn nhw ddim yn mynd i ddod yn ôl yn fyw, dydy'r Mesia ddim wedi atgyfodi chwaith. Ac os wnaeth y Mesia ddim codi, dydy'r newyddion da sydd yn gyhoeddi yn ddim byd o'n geiriau gwag. Mae beth da chi'n credu yn gwbl ddi-ystyr. Hynny yw, mi oedd Paul yn dweud bod atgyfodiad Iesu Grist yn sylfaen i'r ffydd Gristnogol. Os bora yma dydy Iesu Grist ddim wedi atgyfodi yn hanesyddol, waith sy'n ei roi'r ffidil yn y to ynglyn â ffydd Gristnogol. Oherwydd, dydy'r hyn wnaeth o ddim yn wirionedd. Mae'r atgyfodiad yn gwneud beth wnaeth Iesu Grist yn ddilys. Dych chi'n gweld oedd Gwilym yn sôn yn iweri am effaith pechod ar y byd. A da ni'n gwybod am effaith pechod. Am y ffordd mae'n effeithio ar genhedloedd, ar gwrthdaro, ar newyn, ar tlodi, ar hiliaeth, ar casinau. Ac yn y calona ni, da ni'n gwybod sut da ni'n gallu bod yn ddrwg, ac yn annifyr, ac yn anffyddlon. A hyn yn gwybod ar y groes oedd bod Iesu wedi delio hefo'r drygioni yma yn waith ac abydd. Ac ar y groes wedi cymryd pechod y byd a dynoliaeth a pechod i addysgwyddau hun a marw yn y lle ni fel bod ni'n cael maddeuant. Roedd adnod bwysig arall ydy'r adnod yma yn Rhufeiniaid 6, lle mae Paul yn esbonio, da ni'n marw oherwydd bod ni'n pechu. Marwolaeth ydy'r cyflog, mae pechod yn ei dalu, ond mae Duw yn rhoi bywyd tragwyddol yn rhad ac am ddim i chi, o achos beth wnaeth yn hadlu dydd Iesu Grist. So mae Duw yn Iesu wedi delio hefo drygioni, a pechod ac angyfiawnder, a wedi delio hefo marwolaeth. Sut da ni'n gwybod bod hynny yn wir ac wedi digwydd? Oherwydd bod Iesu wedi atgyfodi yr un perffaith. Doedd marwolaeth ddim yn dal gafal yn Iesu, oherwydd nid i eifiant oedd marwolaeth, ac felly fe gyfodwyd o farw yn fyw. Felly mae y groes a'r atgyfodiad yn styc yn ei gilydd rwsyd fel un digwyddiad, a'r atgyfodiad yn dilysu gwaith achubol Iesu Grist. Sut da ni'n gwybod wrth Iesu ddweud gorffenwydd ar y groes, bod gwaith Duw yn ei ganiad yn wir? Oherwydd mae di atgyfodi, mae o'n fyw. Mae di concro pechod a marwolaeth. A mae hyn yn dod â gobaith di-ddiwedd i ni. Mae'n emyn sydd yn dweud fel hyn, mi allol annau dyn at y daith, dim mwy na trydydd dyn yn rhydd y daith. Ni ddewir un o'i blant mynd i bant y ber, ei gwelir gerifron yn llon ei gwer. Ac felly mae'r atgyfodiad yn digwyddiad bendigedig, llawn gobaith sicr, ac mae'n dangos bod teyrnas Duw wedi dod mewn greu bindi yn Iesu Grist. A mae, beth da ni'n gwneud weithiau di bod ni'n gwneud yn bach, ond ni'n gorbwysleisio, ond bod ni'n methu gweld pa mor enfawr ydi caniad Duw yn Iesu Grist. Bod marwolaeth Iesu yn ymwneud â rhyfel crem, a tlodi, a diffyg ystyr halon yr unigolyn,
a'r casinau mewn cymdeithas. Bod o yn cynnwys y greadigaeth a diristio'r y greadigaeth a'r dynoliaeth yn ei gyfanrwydd ac yn dangos bod Duw yn caru ni ac am wneud rhywbeth ynglyn â'r hanes da ni yn ei wneud. Mae'n ymwneud â'r personol hefyd. Bod ni'n cael ein cymodi hefo Duw fel unigolion. Ond mae'n ymwneud â dod â heddwch rhwng cenhedloedd a'i gilydd. Chi'n cofio Iesu darllen o'n rhyw dro yn y deml, a dyma fo'n dweud, sgrôl y proffwyd Eseia o'r Hen Testament. Mae ysbryd yr arglwydd arna i, oherwydd mae wedi beneinio i gyhoeddi newydd da i bobl glawdd, wedi banfon i gyhoeddi fod yn rhai sy'n gaeth i gael rhyddid, a phobl sy'n dall i gael ei golwg yn ôl, a rhai sy'n cael ei camdrin i ddian gwafael y gormeswr, a dweud hefyd bod y flwyddyn i'r arglwydd dangos ei ffafr wedi dod. Mae fo'n cael ysgrôl, ac yna adnod ei hun, mae'r geiriau yma o ysgrifau sanctau wedi dod yn wir heddiw. Oherwydd yn Iesu, dyma teyrnas Duw yn dod i wneud y pethau hyn. Mae bywyd a marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu yn rhyfeddol. Wrth gwrs, dwch chi mynd yn ôl at y ddau sydd yn cerdded ar y daith i Emmaus. Maen nhw'n diflas iawn, maen nhw'n ddigalon, maen nhw o dan y don. Maen nhw'n digon anhapus. Oedden nhw'n cerdded yn trafod y siom oedden nhw wedi gael, oherwydd bod Iesu Grist wedi marw. Oedden nhw'n weld o fel gwleidydd neu ffigwr bydda'n rhyddhau nhw'n filitarau oddi wrth goffrwng Rhufain. A sa Iesu'n codi byddin i wneud hynny. Pan fe o farw'r y groes, dyma'r holl gobeithion yn dod i ben. Ac wrth iddyn nhw gerdded, dyma Iesu yn dod atyn nhw ac yn siarad ac yn dweud, "Ydych chi'n ffordd ddwl? Pam ydych chi'n ei chael mor anodd i gredu'r cwbl ddywedodd y proffwydi? Mae'n dweud fod rhaid i'r Meseia ddioddef fel hyn cyn iddo gael ei anrhydeddu. A dyma Iesu'n mynd dros bopeth ac yn esbonio iddyn nhw beth roedd Moses a'r proffwydi yn yr Hen Testament wedi dweud amdano yn yr ysgrifau sanctau. Felly dyma fo'n mynd nôl i'r ysgrythyr, i'r Hen Testament a dweud, "Trwchwch, mae Eseia'n dweud hyn, mae Zecharia'n dweud hyn, mae Moses yn dweud hyn, mae gyfraith yn dweud hyn." Ac yna ni a'r hyn wedi dod yn wir. Oedden nhw'n cerdded efo'r Iesu, ond heb adnabod Iesu Grist. A mae hyn yn gallu digwydd i ni yn dydi. Bod ni'n gweld rhyw harddwch yn y person yma. Yn gweld prydferthwch yn ei be mae'n dysgu, yn ei natur, yn ei rhyw, ond heb i adnabod o mewn gwirionedd. A da ni'n gofyn i gilydd bore yma, lle da ni ar y daith hefo'r Iesu? Lle da ni yn y berthynas wrth gerdded efo'r arglwydd Iesu? Ydyn ni ddim ond yn gweld ei harddwch, ond ddim yn ei adnabod, clywed eto'n digwyddiadau'r Pasg, ydyn nhw'n annog ni i weld Iesu fel arglwydd ar y bywydau ni. Os yna safbwyntiau eraill yn ystopio chi gredu yn Iesu. A mae'r stori yma'n yn hannog ni roi ffyr yn Iesu a bod yn disgybl iddo. Yn ar ola, dyma nhw'n mynd i mewn i Emmaus, a dyma nhw'n cyrraedd drws y tŷ. Dyma Iesu'n dweud, "O, neis cerdded efo chi, dwi'n mynd yn ymlaen rwan." Ond dyma'r ddau yn dweud, "O, tydi mewn i gael chydig o fwy a panad efo ni." A wedyn, mae hwnna'n reit Gymreig dydy reid i gwir. Mae'n siŵr bod o'n bod i'r illiant ydy. Isio croesawu ymwelwyr. Swn i'n gallu mynd ar trywydd arall yma. Rwanda. Gael jyst nodi, mae hwnna'n gwbl warthus a drwg. Dyla ni fel Cristnogion sylweddoli pwysigrwydd o roi croeso i ymwelwyr
o bob math, a phobl bregus sy'n yn ffoi o'r trais a gormes yn ei wledydd ei hunan, yn ein gwledydd ni yn hunan ym Mhrydain. A bo. Dach chi'n bod, a dyma'r ddau yma'n dweud wrth Iesu, ti'n di mewn, sy'n eisiau rhoi bwyd i ti. A gwrth iddyn nhw bwyta efo'i gilydd, dyma Iesu'n torri'r bara, fel y byddwn ni'n gwneud mewn eiliad. A'r funud honno, dyma nhw'n adnabod pwy oedd yna. Nid dieithrin oedd o, ond Iesu Grist, yr un oedd nhw wedi weld yn marw ar y groesfren, oedd ei gorff o wedi roi yn y ber. A dyma fo, yn cyd gerdded efo nhw, yn torri bara wrth i bwrdd nhw. A dyma nhw'n adnabod Iesu Grist. Ac yn sylweddoli, fel da ni bore yma, mae'n fyw. Diolch di darfod, diolch di peidio bod, mae Iesu Grist yn fyw heddiw yma yn y plith ni. Foi, nes i gael cerdyn banc newydd. A mae HSBC, dwi'n mynd ysbysebu nhw, di newid yr cynllun. Cerdyn, neu'n llawn. Ond does am llawer o'r byd allwn chi'n gallu gwneud efo cerdyn newydd ar y dechrau. Pam? Oherwydd bod rhaid i chi, nes i ddysgu gair Cymraeg newydd i geiriadur y brifysgol, actifadu. Mae o'n geiriadur y brifysgol. Mae rhaid chi actifadu y cerdyn newydd. Mae hwn wedi greu ar gyfer rhywbeth penodol ac arbennig. A cyn iddo gael ei actifadu, da chi methu ddefnyddio fo i'r pwrpas hwnnw. Sa chi gallu ddefnyddio fo i roi grawt ar y teriwls yn y gegin, os oes gyda chi jobsys i'w wneud dros y pas. Allwch chi ddefnyddio fo fel coaster bach yn y tŷ. Ond mae hwn wedi greu ar gyfer rhywbeth wahanol i hynny. Ac mwyn iddo fo allu gwneud, mae rhaid iddo fo actifadu, neu ni actifadu fo, drwy iddo fo gysylltu efo'r cwmni sydd wedi greu fo. Allwch chi'n gwybod lle dwi'n mynd? Allwch ni glywed am Iesu, allwch ni gael gwybodaeth am Iesu, allwch ni beidio gwybod am Iesu, ond mae'n da ni wedi cael creu gan Dduw i bwrpas arbennig. Garu Dduw ac i garu yn cyd yn iawn. Ac mwyn gallu gwneud hynny'n iawn, mae'n rhaid i ni gael yn actifadu gan yr ysbryd glân. Dyma ni gwydodd i'r ddau yma wrth y bwrdd. Dyma nhw'n sylweddoli, mae Iesu Grist yn fyw. Mae'r hyn a ddwedodd o'n wir am farw a dod yn ôl yn fyw. A'i hymateb cyntaf nhw oedd rhedeg yn ôl i Jerusalem i ddweud wrth y bobl eraill, mae Iesu yn fyw, mae o gyda ni. Nid am myth ydi o, ond da ni wedi weld o am llygain yn hunan. A trwy'r ysbryd glân, trwy berson roi ffydd yn Iesu Grist, da ni'n cael yn actifadu a'i gariad o. Trwy gredu ynddo fo fel gwaredwr ac arglwydd, da ni'n dod i garu Duw fel y dyla ni. A defnyddio'n donia a noddau a'n hamser i fod â teyrnas Duw i'r byd. A charu yr cyd ddynion. Felly mae y stori yma'n stori ryfeddol am fuddugoliaeth yr arglwydd Iesu sy'n fwy na hanes y dau yna yn unig. Oherwydd mae'n rhan o hanes dynoliaeth a'n hanes ni hefyd. A dewch i hanes y pas, eich actifadu chi i garu Duw, a charu'ch gilydd, a charu eich cydyn. Mwyn enw. Amen. Daith.